まいよ。タンタンタンダランタンダタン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 ダランタンタンタンダランタンダランタンタンタンダランタンタンタンダランタンタンタンダタンダランタンダランタンダランタタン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 やたきたじゃじゃじゃたじゃじゃじゃした
Mama ya bota abo ho ya bota zon. Mama abo ho ya bota zon da je zon. Mama abo ho ta gon je zon. Ka din je tuje je. Zin jo non ko.